Huriani Tuhata, Sude Paralado, HKBP Kebayoran Baru, Pasaton, selamat hari Minggu ma dihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Andorang sotapuka parmingguota, jumolo ma martangyang hita di bagasan rohatabe. Amin. Tapuka ma parminggota, tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 10 walu, mamuka sian ayat sada sahatro di ayat tolu. Mahamu. Sai patun pangalamuku maradopon bohimi, sai suruh untuk rohaku toni parbani. Mar hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamu, songon poso-poso na baru tubui, disusu na denggan na so mangatsi, asalam gandahamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamuma debata hagogotai, olopon hamuma debata ni si Jakob. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangyang mahita, ale Tuhan debata para si rohana sumurung, didok hatamdo, ikon manaon hami, jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asa rap hami dohot ibana Tuha sangapon. Sai parohai mahami, asa uduk hami tulomo ni roham, jalahot hami dihaporsiaon nature, asa toktong makirim dihaheheon, dohot dihasangapon sogot, silehononmu tu aka naporsea diho. Amen. Hudul mahamu. Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 466 ayat sada dohot tolu.
Tangihon hamuma patik niribata ima sian Yesaya 42 ayat 6. Au Jahoba naman jauho marhite-hite hati goran. Jala au manogu tangaku. Sai ramotakku doho. Jala lehonoku doho. Bayan bangso parjanjian. Bayan panondang di aka parbegu. Songonima sahatna. Rap mangidogogo mahita tu debata, lao mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nohombar tu patikmi. Amin. Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 183 ayat sada dohot 2. Tatopoti ma dosata tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Si topa nasa na adong. Paruhum na tigor. Na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Aka nahu ulahami marhite sian pangalosyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohan nami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Ro di pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohan nami. Natama situtudo hona uhum hami ala ni dosa nami i. Alai nator sosol bagi doha amin waing alani i. Asi maroham dihami ale debata nami. Pardenggan basa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesa madosa nami saluhutna. Jala suruh ma todi parbadia tu roha nami be. Asa tarbayan hami mangoloi ho di bagasan. Hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan nasora suda. Na pinar bagam-bagam di aka na porsea. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
baga-baga taringo tu hasesani dosata. Aidang adong ibarnii, ai saluhut do pardosa, jala hurangan maradaupon hasangapon ni debata. Alai akan nagabe pitor, binai ni basa-basa, marhite sian asi ni rohana, hinorhon ni panobusiona, marhite Kristus Yesusi, na pinajongjong ni debata, baen habangsa parasian, marhite-hite haporsiaon di mudar nai. Hasangapon ma di debata nagijang. Amin. Hudul mahamu. Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 134 ayat 2 dohot tolu. Hata di debata turpuk epistel ni minggu tasadarion ima natar surat di pesalmen 130 tolu mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat tolu tajahama marsikat soring. Ende hananakok sian si Daud. Idama denggan nai dohot sonang nai molotung pungu sahudulan aka namarhaha marangi. Songon miak na khusus di ulu ola mabaor tumise ni si Aaron ola mabaor sa turabuni aka ulosna. Songon nambur ni Hermon nama baor tu aka doloksion ai disido di parbaga Jahoba pasu-pasu hangoluan sahat rodi saleleng-lelengna ido sahatna. Martua do natu mangihon hata ni debata jalan opeopsa. Amin. Tapuji ma tihata sian buku ende nomor 656 ayat sada dohot 2. Jonjong mahamu.
hati dakon ma haporsiautai, songon nahina tidakon ni dongata sa haporsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo nah satu dosan, natu mau palangit hotano. Au porsea Yesus Kristus, anak debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon simna Maria, nagabe-gabia sian tondi parbadia, andorang suhapuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di pauman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tua tubana toru di tanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surku lauhudu tu siamu di debata Jahoba, amanai pargogo na soha tu dosani, isima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopani halak Kristen akan nabadia, dohot yasani dosa, dohot hatai namandok, mulak mangulu dosogot tangini halak naung mate, dohot hanguluan naso sudah. Amin. Udul mahamu. Tabegema puji-pujian sian mini choir seksi paropuan.
KBG ma tikting di huriata di bagasan mingguon. Tikting di huriata Minggu 7 April 2024. Parjolo, guarni Minggu sadarion, ima Minggu Quasimodo geneti, songon poso-poso naim baru tubuh, uasan mahamu disusu natama, dohot topik, marparange di bagasan hatiuran. Paduahon, tikting naing marbagas, tikting parjolo. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma, Goar, Edgar Hubert Diardo Purba, Sarjana Hukum, alamat Jalan Cengkareng Indah, Blok AB nomor 14 Jakarta Barat. Huria, GKPS Cengkareng, Resort Cengkareng. Anak ni Amatta, Sintua Damli Rowelcis Purba SHMH. Tubuni Inatta, Monika Romatua Boruhu Tahayan Sarjana Hukum. Dohot Orwana, Goar, Teresia Gerda Lumbantobing Sarjana Hukum, alamat Jalan Puri Citra Kencana Blok A, nomor Sada, Rempoa, Tanggerang Selatan. Huria HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Boruni Amatta, Sintua Insinyur Martogi P. Lumbantobing MM. Tubuni Inata, Dokteranda Tiurmaida Boru Tampu Bolon. Pamasu-masuan di hari Sabtu tanggal 27 April 2024 maringanan di GKPS Cengkareng, Resort Cengkareng masuk pukul 8.30 WIB. Sai di pasu-pasu tuhatama sakap parbagasoni nasida. Patoluhon ruas namonding. Na di hari Rabu tanggal 3 April 2024 nasalpu nunga marujung ngolu Amang Aldo Lambok Lumbantobing umur 65 tahun, alamat Jalan Kampung Baru 2 nomor 42 Sektor Sion. Nunga tuudian na di hari Kamis tanggal 4 April 2024 di Tanah Kusir. Tatang yokon ma asa tumibu tarapul rohani keluarga nani tinggal honan. Paupaton pengebation ni Huria. Sadarion Minggu 7 April 2024 di Parmingguan Bahasa Indonesia pukul 10.30 WIB. Energi akapela Rodo Mangebati Huriata HKBP Kebayoran Baru Jala Patu Begehon puji-pujian. Palimahon Paskah Remaja. Hari Sabtu tanggal 10 April 2024 pukul 10.06 WIB di Patu Pahuriata do Paskah Remaja HKBP Kebayoran Baru maringanan di gereja. Nani uluhoni Pandita Ferdinand Ricardo Huta Barat. Paonomhon pelantikan pengurus dewan-dewan dan seksi-seksi. Sadarion Minggu tanggal 7 April 2024 di Parmingguan Bahasa Batak pukul 8 WIB di Patupado pelantikan pengurus dewan-dewan dohot seksi-seksi. Goar-goar Boy Mata Jaha di Warta Cetak. Papituhon, selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dan ulang tahun Ari Parbagason. Parhaldo dohot ruasni Huriata pasahoton selamat ulang tahun Ari Hatu Tubuh dohot selamat ulang tahun Ari Parbagason. Tusude ruasni Huria na tubuh manang marbagas di tanggal pitu sahatu tanggal 10 April. Saitu hatama nama masu-masu. Molotung adong ruas ni huriatan no naso tar surat dope guarna
di tikting na ulang tahuni, di pabua matu ganup sintua ni sektorna manang tu sekretariat. Pawaluhon, aka tikting naso ni jahon hombar tu tikting cetak sadarion, dengan mata jaha. Songoni masahat ni tikting di huriata di bagasan minggu sadarion, taingot bema manangyokoni tu joloni tu hatta. Tapuji ma tuhata sian buku ende nomor 404 mamuka sian ayat sada roh di sahat di udutna uhut tapasahat ma peleata sada A dohot sada B.
Dame ni debata na sumurung siyan sa luhut na roha. Ima mangaramoti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hata ni debata berita na uli di bagasan minggutta sa darion. Ima na tersurat di surat na perjulo na sinurat ni si Yohanes. Biddu sada, mamuka maisian ayat sada, sahat tu biddu dua ayat 2. Takasma tapai hutihut di bagasa rohatta. Hata hanguluan. Na adong sian mulana, na hubigi hami, na ni ida ni mata nami, na hupanok noti hami, jala na jinama ni tangan nami, tarigot tu hata hanguluani. Naung gabe patardo hanguluani. Nung ngahuidahami. Gabe hu hatidakon. Jala hu baritahok kami tu hamu hanguluan na saliling-liling na. Naung adokyan diadupan ni amay. Gabe di papatar tu hami. Nahuida jala hu bege hami ido binaritahon nak tu hamu. Asa marparsaoran nak kamu rap dohot tabi. Tu amai dohot tu anak na Jesus Kristus do parsaoratay. Ubahen na husuraton hami hataot tu hamu. Asa gok halalas ni rohamu na. Oddo berita na hubigi hami siya nibana. Gabe binaritahot tu hamu. Panod dang do debata. Dang adong di bagasan ibana manangahan na hulum. Molotadok naong saor hita tu ibana, huhut taulahon na hulum, pargabus do hita. Dak siulah hasitongan hita. Alay molota paragehon hatiuron, songon ibana na di bagasan na tiur. Saor do hita sama hita. Jala di paiyas mudar ni Jesus anak naido hita sian nasa dosa. Molotadok na suadong dosatta, tapaoto do dirita. Jala dang di bagasan hita hasitongani. Molo tapaoto akka dosatta, molo tatopoti akka dosatta. Haposan do ibana, jala bonar manesa dosatta. Jala payason hita siyan nasa hagiduhon. Molotadok naso mardo sa hita, pargabus do ibana tabain. Jaladang di bagasan hita ang guhatana. Aliyak ka anaha, ubain husurat tonot tuhamu. Asa unang mardo sa hamu. Molotung adong na mardusa, adong do pangodiata tu amay. Ima Jesus Kristus partigori. Ibana do perdingganan pasayho na kadusata. Alay dada hola dusata. Tung dohot do dosa ni sadok portibion. Ido sahana. Hurian na hinaholongan ni Tuhata Jesus Kristus. Ia na manurat to buku. Sada Johannes, 2 Johannes, 3 Johannes. Dohot Evangelium Johannes nak pangukapon nato si Johannes. Ima Apostel Johannes anak ni si Zebedeus jala inong nga si Salome siyan huta Epesus. Takas na boto iya hurian na parjoloy bugodang mengalami persoalan, tantangan, masalah na nadupan na sida. Ay gari hamamate ni Tuhan Yesus tetap do terjadi pro kontra. Adong na prosea, adong na soprosea. Apalagi di kalangan pemerintah pada saat itu yang lebih mendominasi pemberitaan. Jalalos disido, tubuh magudang aka parpuda haliluon. Nagabe mga likupon mempengaruhi ajaran ni
huria na sasitongna. Mereka banyak dipengaruhi oleh ajaran-ajaran yang salah. Nang dia katikyope, ang gosotakas do hita mamulati, akka renungan-renungan nasahat tu hitai, ay sotaboto na tikosi nasahat tu hamunay, ay siyan berbagai sumberi. Ay uludo wala sahat tu hita renungan hariani, ito taporat tu ala nasik, hapeso taboto ang naisya mga leno itu hita. Ujung na gabi buima salah. Ay sedakkan saksi Jehovah do naso saksi Jehovah do akka ajaran-ajaran di huria nasing subuh tabi dahod do dia. Sadok tadok ay bibilido ibahin na makpadita. Ayat-ayat na siya bibilido ibuka na sida ibahin na sida odolan na sida. Ujung nga hitape gabi tang buhay mga tusi. Jala hiado hubigi berita di daerah Sedikta na di Pulau Rupat. Ngalilik Sedikta dong di sini. Alai dung Roma akka ajaran nasik siya luar tuhutai, siya karismatik, gerakan Pentakosta, aido matunasida, dang boy poso-poso di dion ninna. Bah, ito gabi, pasala doon din sida. Bah, berarti kami nga salah sa lilingon. Ay nasa lilingon, nakaposo-poso namin na mahudidihok kami. Duksiduk kami dididihon, baka nakon namin na mamusedong gabi ruas di huria di sendingon. Jadi adoy ninna. Nasida ng buhay membedahon antara ajaran odot, ajaran nan, ujung nga di palida-lida marwas di huriyay, atong ito nasida ma, atong dang beha kami behami, dang besendik kami be, niyok masurapan di diyon, ihamu maonin na. So ngonito tong, adok pandita namat say bersemangat di si, ala memang, panggilan ni mana lo merseding do. Tulu anak konday suri mana asa ulu gabi sekolah padita. Alay dang naulu nang kusada. Ujung nga amat tauma pangidi mana ma pensiun muda sian BUMN na adong di Dumay. Pensiun muda may mana sa Pertamina, lamay mana maksikola to STTC Atar. Pangidon ni mana asa tempat to di seding dari Pulau Rupat. Alay di semangat ni mana ido iba nama. Ang gudung guga bihalak karis tendang bui berdatu-datu be inna. HP halak rupati gudang gope porsea dia ke datu-datu. Ay boleh berlayar da sida. Sotik dope hioi badungi. Ba iban da sida dope ka soboran na. Aong gope ka na tiniup-tiup na sida. Idot ma molo dung gabi halak karis tendang bui be inna. Atong dakala karis tebihami ang pandita, ihamu may ina. Lapatan na, puhado hita lau pasahat to berita na uli, karena mereka melihat dari sudut pandang yang lain, ala dianggap dasida ay soholak kami, ay halaha peronggo songoni, na songono peronggo, waduh dia do sitio po. Songoni manang huria na parjulu, na ni surat ni, si Johanneson di dokma tunasida waduh tutu nasa situ. Ajaran-ajaran yang sangat menonjol pada saat itu adalah aliran gnostisisme yang berasal dari gnosis. Gnostisisme ini dari gnosis artinya menekankan ilmu pengetahuan, mengetahui. Mereka memiliki pengetahuan yang lebih tinggi bukan dari Alkitab. Dan hal ini dipengaruhi oleh filsafat daripada Plato. Idok nasida yang go parbinotoan na tumiboy ima bolo marbahudung iba, merenung iba, dungi adong mainspirasi, itu yang lebih tinggi. Termasuk doksian hatani debata. Alani di nasida, ido na tumibo. Nakatani debata. Alani moloro tu bagasarohata sesuatu yang berupa inspirasi, itulah yang menjadi kebenaran.
Ay narodo tu iba. Jala didok, ima na manugu-nugu hamu. Tudala lomo ni rohani Tuhani. Alanido, molo soadong Jepang ibana, molo otodo, molo sodigado parbinotoanna, berarti dak tak kasih bui makaporsiai Tuhani. Ujungnya, gabe dianggap nasida mah, iya hajol maonon, terdiri sia 2 hadirion, daging dohot todi. Alanido molo adok pangidoan di dagingon, akka hagiot-hagiot di daging goi dak pola boy. Ala todido na sen debata, anggo todi na badia dui, naro sen debata dui. Alani dak pola diai. Bahado tutu kamangkay na. Hala karistik kita, alay say taulahod dope, na margabus, mardusay, manipu, mangototoy. Dendambo pehita taro ma ay hagyot ni dagik ko nang dohot todik ko isi. Buido. Molo pe berseling ko aw hagyot ni dagik ko nang dohot todik ko isi. Buido. Ay dia do daging bu dia do todim. Jialak kahagyot ni daging ko pola bayi. Ay tading gano di tanomani iportibiod doy. Todido na siya debata ina. Bodoh bidahok kamu na dia do daging mu dia do todimu. Asugari ni sulua kita sude do dokter ipareso dia matodimu dah do. Alay dagingnya do main. Ay molo si sibe todina bangalaw bi yate nga etabbe. Alani nagtasirang. Dang boy dohonon bermain kata-kata soal kebenaran ini dan itu. Songori mamuse dohot aliran ni sian dosetisme. Sian hata dokeo. Mereka mengatakan apa yang nampak. Alani di do nasida yang go Jesusi dang binoto hadirion ni ay 2 hadirion deh. Si pata do tolmay, si pata do debata. Alani naktikosi. Duppe tardidi Tuhan Yesus. Dungi songgop ma tod di perbadia, dungi idok ma odo anak haholongan ni rohaku, lomodo rohaku bidebana tangi hok kamu bebana, isi debana debata. Alayan non adorak somate ibana dina dipersilakoni ibana, dang debata bebana. Jolma do ibana ninna. Bahamu seba benotai. Idia tutu, sadi hari do ibadah debata, sadi hari do ibadah gabe jolma. Natakas taboto iya Tuhan Yesusi 100% do ibadah jolma, 100% do ibadah debata. Ay debata do ibadah nagabe jolma. Lau manubus sita, siya dosa do tabagwani. Alay dang boy dipilah-pilah. Dang boy dohonon ay dagi kudui dang dohot todik si eso siya ro hakui ay gay today ay wado da. Uriya na hinaholongan nito hatta Jesus Kristus. Borhat siya di manuaeng. Padong ma 2 hal na nagbergot ta siya tupukon. Naparjulo di dok isedo Jesusi. Molo borhat tita isedo Tuhan Yesusi, molo sian ayat sada didok na adong sian mulhana. Jadi molo didok dimula ni mulana ditoppa de batama langit dohot tanon. Nung nadong ibadah sian mula ni mulana. Ay ditikki manoppa jolmai de batatole ma itatoppa ma jolma tumiru rupatta tudos tu pangalahota isedo dongan ni de batama katai. Ibana do makatai tu dirina di bagasan hasitu lusa daunna. Ido bandai dokon na adong sian mulana. Ho en gar arses apa yang telah ada sejak semula. Kata ho itu menunjuk kepada logos yang dikatakan Yohanes. Firman yang menjadi daging, i Yohanes sada ayat 10 pati.
Ibana doi. Alay debata na sotaridai na transcendeni di bagasan diri ni Tuhan Yesus gabe imanen, gabe berwujud, gabe jolma, songod jolma, mangan, minum, modom, mauas, muruk. Songod dia majolma. Allah ni dodokon, dia adalah firman. Naungadong siya mula ni mulana. Datung be duktar di Tuhan Yesusi gabe de batai bahana bukan. Ia ada sebelum yang kekal dan menjadi penyebab utama segala sesuatu. Dan legitimasi daripada kesaksian ini didok legitimasinya nahu bege hami, nahui nani ida ni mata nami, nahu panok noti hami. Jadi bodoh di ida, alai dang di bereng. Di ida, di panok noti, berarti dia analisa, dia perhatikan, dia benar-benar cari siapa dia. Bodoh kan di ida ledang binereng. Alai bolodung di ida, di panok noti, berarti ngatakas, dianalisa, isi don, songo dia don. Najinama ni tangan nami. Songo si Tomasi, dak porsiau. Anggo sujud jari-jariku. Mewakili hita di, mewakili au di. Logika berpikir, baru terjadi ini. Bonang mau to hita dah. Nah sotu pa porsiau. Sebelum puberek, sebelum hujud jukon. Taringot tuhata hanguluan. Ibana. Artinya sekarang Allah yang dulu transenden tidak terlihat itu, yang adalah logos itu, tetapi sekarang bisa kita lihat, bisa kita dengar, bisa kita raba, bisa kita rasakan sebagaimana apa yang kita alami dalam kehidupan sehari-hari. Mulai dok dek tulu nahwi dajalahu bigi hami ido binari tahun nak tuhamu asabar parsaoran nak kamu rabdot tamu tuama ido tuanak na Yesus Kristus si parsaorata. Dek dua nagabe patardo hagoluani nungahwi dahami gabe huatindako kami jalahu baritaho kami tuhamu hagoluan na saliling-liling na nungadokian dia dupan niamai gabe di papatar Tuhan. Artinya sekarang bukan lagi hanya cerita saja. Bukan hanya berita lagi. Tetapi mereka telah mengalami, mereka telah bersama-sama, mereka telah hidup bersama. Sehingga mereka semuanya bisa menjadi saksi. Dang bebaliga di bali tegahon, berita bidari tahun. Tetapi Yohanes adalah saksi hidup yang bersama-sama dengan Tuhan Yesus selama dia ada di dunia ini. Hidup banda didokon kesaksian ni ibanai didok disi sian hata aslina ora kamen dari kata orau, melihat dengan mata, melihat dengan pikiran, merasakan, mengetahui, mengalami, memberikan perhatian pada objek tertentu. Artinya benar-benar ini menjadi pengalaman yang mereka alami. Bukan hanya karena mendengar saja lagi. Sedang kata saksikan, hata, naung hupanok noti, sian hata, he tea sameta, dari kata teomai, melihat dengan seksama, mengamati, menatap, melihat dengan perenungan, mempelajari dengan mengamati dengan sungguh-sungguh. Jadi artinya sudah sampai kepada ekspresi tindakan dari hasil rekaman indera. Naung tabering, naung tajama, naung alami. Jala dangbe holan asal dibigi berita nasongoni. Alenunga sahat tunaung di pahusar-husar rohana. Hurian na hinaholongan nito hatta Yesus Kristus. Napaduahon na yung maberingot ta marhite turpuk taon lima. Ibana do. Pardingganat.
tada ninau tajalo berita hadirion ni Tuhan Yesusi di do matuhita na parjolo ima Jesus do panodang dia lima od do berita na hubige hamis yan ibana gabe binaritaho tamu panodang do debata dangadong di bagasan ibana marangahan na hulom panodang di berita panopauni dong di top papanodangi gabe sumisi manaholomi lasonido nang dibagasan dirita kamangkay nang molodunggo tajalo berita nauli na marsinodang dibagasa rohata totu sumisi ma akaparange akaulao na kapikiran hahulomoni mololaw hita tu jabu tu kamar tu sadar ruangan borginay holat ta pangulo lampui ito tarida do sudikan ala yang gosong lampu mate lampu basa ini dada masong ro butibe dia mabui dada puni ulur ga biasing na ni dada pati ulur do dangna tinujui ala holadung ipangulu lampui mangulu lampui sudi nahulumi ito sumisi ma dung itiurma berengom ma ahado na perlu diba dia do na perlu ulahonoton dia do na naik si patu paud dia do na naik si alangon dia do akan nasubuyan langon do akan hasingay dung disodangi jala halak nasuboy takas bakanguluhon sinodang na siya Tuhani nakpenongarok petunjuk ay do debatado tu si Adam do tu si Hawa saluhu boy do pangano non alay sadar anggo na sasarodang boy sadar di pangakamu siya ni babate do mo hitaupe boy do ngatabo to dak siulaw ni alay sa ni tutun mangulahun-ulaw ni baro naik tutuon songod dia do nang dainiot tutu ay bahasa sing nasasadaon yaon nasing baos songonon asongonan ma ngatabo to nga ado nga baba nga dileo petunjuk nga di pabuwa tu hita alay sa taulaho tatutun dope tatu hita bema alani do sa idak kolas soal 10 patiki alay doho do na di baga sa rohata dope na di baga sa pikirata dope at sugari sinukut tu hita kamakay nang akadia madusa nuaing na subu dope tapasiding siya baga sa dirita yakin doaw saya dong ko pedusa na subuy tapasiding kan nakpetaboto sala dui dosa dui daktik ko si dangdinggani alay maul do petapasiding kat anggo tahe manang ngasudiboy pasidik kamu dosay ngasudiboy tapasiding nako bekan binoto do dosay aka hoax na makatahatadongan na parwawahodongan kan binoto do dosay alay pa salomoroha sada do berita binigay alay buruga belima ay ni bumbuan kan songon akay na mga lopay di ang goholan si raido ibahen do ay ngay do sa yuray daktabu ikonadonggo bumbunasing ate asa tabu ikonaok tonggina ikonaong asomma ikonaong atsimma ikonaong nasongonon na ujung nga baksapur man sudi hapi nga ulo maralo to hahipasok kan ido noy uido taboto do dosa alay taulahod dope sangaja dope asik musema jo naso sinangaja dope wabay nonggo naso sinangaja naso tinuttu nate alay binoto do binoto do dang buhay be marhosom binoto do dang buhay be akka mangulahon na nasing nay alay saya madabu do pehita saya yakin o tsugari suku kita adong gopedu sa hasiammu na subuhi itinggal hoko itadi koko yakin dong go manakko ra tangbe sudi hita nolo manakko kan
Asing maju mencuri hati. Teman nate. Alay pe unang sulibut tamu. Rohana iso tungga bisa marohay mana te. Udah ngai. Alanido didok di bagasan ang gorunggo, di sodangi hita, totu pikirat tape, rohat tape, pagulot tape, madaw masyani. Alay didok, di bagasan tupuk tomus molotado na sobardo sa hita, pargabus do hita. Ola tuluhali, molotajahay di ayat 6, ayat 10, doh di bidu 2 ayat 4, pargabus. Abet cugari idok tu hita, ay pargabus do homo ringo dolat ci rohate. Cugari dok kamu tuawi, ay pargabus do di tahun namu, acik do roha. Tu hamu perat cugari dok pargabus do homo ringo acik do roha kan. Alay dia ba pargabus oni? Moloduk taboto, hata ni debata, na hinalomohon ni rohani debata, na so hinalomohon ni rohani debata, taulahon dope, pargabus do hita. Saya tonggo pe di bagasan dosa hita, pargabus do hita. Molo talo muse dang berdosa win hita. Ai si Adam do si Hawa pedang yakui. Molo tajaha do cermati, holani do debata tu si Adami. Ai di dia hoinna, ai bertemu ni do. Wasa bertemu ni ho babirau, bahasa ho. Ujungna ai do ibana. Bur-bur ni liam bilu tu au. Bai buat siap berbuni hawi badungi liu tu au bahwalang. Tabu dunian HPGB do tahu marjia benuni kan. HP tuna sidana dua do dipaingot. Dungi suku baru-baru ya bahasa sawanina. Ulohido pa oto-oto awinna. Lapatan na kehidupan o peboy do sawani bangga do iba. Mempunyai teman, bangga do iba berkeluarga, bangga do iba alay boy do gabi. Haroron yakka sumber malapetaka. Ay holandung dileo debatasi hawa itu si Adami. Ombay bana, holi-holi siya holi-holiku, sibuk siya sibukku. Inilah dia tulang dari tulangku. Dia begitu bangga memproklamasikan bahwa dia telah mempunyai pasangan. Tetapi ketika dia dikatakan, kenapa engkau takut? Wanita yang kau tempatkan di sisiku. Ujung nagabe berbolak. Isedo nagabe sumberi dosai. Berarti dakkolan wanita i. Alay gabe do de bata sumberi dosai. Ay hodo mga leo baru-baru itu au. Au cugar selio ko baru-baru idang badabo tu bakasan dosa. So yahu pangido siya ko Tuhan ini mana? Hape dung iliw Tuhan itu mana? Ina wala si rohana. Alay dung gabi berdosa, buru-buru niliw mido. Wanita yang kau tempatkan di sisiku. Berarti siapa yang menjadi sumber dosa? Berarti Tuhan itu. Kita pesoni do mulung berbeda kita. Dakola soal persoalan nani persoal honi beni perbedaan ini. Mulung berbeda ya matai do inatai. Dakola persoalan nakibbe soal idahan na malala marang idahan na ngalti-ngalti be. Alega biboy do sahat do ayamong mo petong, inong mo petong, opung mo petong inaga biboy sahat to sudiete. Gua ramang gurung berbeda. Gabi to sudedo. Dak fokus be. Gabi mencari pembenaran nama. Hidup bana dosa yang satu memperanakkan dosa yang lain. Cari kambing hitam kan? Naso isuku dope. Au cugari misalnya ayo petongin na isalah holo maknai musi anak kona kan? Anak ngai pe pasti do mangalo ya lenak taralo ni anak kona yo maknai kan? Ujung ngahan na lewa isi lewa huting nga itodong imana ayo do pe musi neto isi pakto ni mana huting ngai. Pa itu isi ban di mana bi kan? Mencari kepuasan, panobosan ade. Alanido ikut takas do hita molo berdosa mengakui bagasan dosa. Asa adok pengampunan. Alay molo sa tatabuniho dosa tay, tatabuniho pangalaho tay, maka itu akan terus memperanakkan dosa yang lain dan dosa yang lain martibura may gabi lam siga mahita. Alay moluk taboto mardosa hita. Takui ma sala doa hape Tuhan, nga salaw. Ampuni Tuhan. Itu kau benar ganu martangnya kita terus saya tado ate.
Saya sama dosa namin, saya mahami sa dosa namin na hita kan. Kalau ini cugari isuk ko hita. Dosa na dia dumulin na ka. Dangulo hita pabahot tong kan. Napadua hon nang berngotta siya tupuk tao ni ma ibana do pardingganata. Au cugari dangadok tu hatay nagabi menjembatan hita marhiti-hiti haw na pinursilangi. Gabi ahabi hitabi. Ibana do pardingganata, dia yang menjadi perdamaian bagi kita. Dalam rangka memperdamaian harus ada korban. Dalam rangka perdamaian itu harus ada yang memfasilitasi. Harus ada keinginan untuk mengaku diri. Jala Tuhan Yesus do nagabi korban perdamaian. Didok dison, molo tung adong namar dosa, adong do pangod diata tu amay. Iba Jesus Kristus partigori. Iba na do pardengganan, pasaeho na kadosata. Pangodian, parakletos, na mangodiho kita, na membela hita, na mga pinihita. Dihado sa utay. Mula dok pengadilan, adong disot terdakwa, adong dison hakim, adong pembela, adong isop panitra, adong saksi. Kita mah terdakwai. Tugas di saksi mengatakan apa yang dia lihat, apa yang dia dengar, apa yang dia tahu. Pembela ipe soni patahat toron na di. Alay di baga sa tupuk taon molo di dokon pangod diata. Ibana do pembela, laos ibana do hakim na memutuskan persoalan ini. Ibana do. Dia may marhite-hite pengorbanan. Ibana sa diri na gabi magatihok kita. Jala ido na naing berngotan di baga sa tupukta, minggu kuasi modo geniti. Songon poso-poso na baru tubuh mahamu. Uasan di susu natama. Baru naing tutu persoalan no pigudang guda gabi pembahasan non. Apakah maaf ibu-ibu masih memberikan ASI yang murni? Mana kasus kaleng nga masudi. Setabi hitaw gabi manusu tulubu nama ate. Ay na makapomulay kan? Dungi romang busiaka akan asingon tabay mamuro tabay sono gabi tabba don sono gabi tabba malo don gabi sono don iba makapercuba do nasing studio ay so taboto imang nakahabi bani si alen na kata muludung arga ngau jago bion habi bil tutu cocok kan so nakka makeup kay na idi iri pudo muludung arga terkenal virali mana ay torima tu horibi sudi kan habi lami bani mana bada ngai tubuhina hapi gabi magguting-guting buhin na ito. Ay nakcocok tu kulit na kan? Ala-ala prestise, ako bada pipa do, kami di bada mamakay. Ibering dongan ano pipa bada ngiben na kan? Hapi ang gok kanay huta-hutay na jolo bada pipa do, saong magguting-guting buhin na ito. Ala naktamo to. Nakcocok belum tentu cocok tu kulit na kan? Alayalin na rohata, obma, nga kireno, nga jagon, nga sononon, nga timbo penelitian yon. Akhirnya, lupa hita, tidak cocok dengan kita. Alay ASI yang murni. Alaha, ala di bagasan nido, pertumbuhan, menjaga asa sehat, asa denggan, asa, sungguh dia mah, gabi anak yang sehat. Ido disosohot tu hita, kuasi modo geniti. Pangajar yonipe, ajaran nasihatan itu hanipe, ikon ajaran nasihat hidup. Ikon nauk tahanguluhom mulai sa sikola minggu hidup. Unang alay kamu jagoy saan, hebat doy saan, songononi saan, naik songoni mahita. Awas belum tentu cocok dengan kita. Dohot hapor siota. Ala songon na hebat iber kamu, ala songon na jagoy sadu, ala songon na hebat do akan nasi. Songoni man yan. Ujung nakagudang go hitaw next songoni. Ala binering isan ningo. Hapet sugari lahoy tatu si belum tentui. Molo tabering rumah tangga di dongan, hebat na bahagia ni halahon ningo kan.
sa mga biyak kita. Hapit juga rata boto, ati natong go dumingga kumatang katay kan? Ati natong go holso ni musyo gadyang dumak katahita kan? Alani marang na hurang dengga pe, marang nasungod dia pe, iko kita do padinggat to ni, iko kita do pauliliho ni, iko kita do. So oni do nang sa derio patupota, pelantikan niya ka pengurus, koinonia, marturia, diakonia, para taon, sekretaris huria, bendahara huria, litbang, dohot, tim redstra, iko kita do kamangkenang. Moli do kamu hurangon, hurang denggano, daksikopon, oke mahatam, mari kita benahi. Bukan orang lain. Mol gabe tadokon, dak sumabesin na gabe lahi tatunasing. Belum tentu itu juga. Jadi solusi. Allah sadar atau tidak sadar, ngayahu do kita, ya ruas di huriat tahun gudang ulu nang mau gawe songon penumpang niang koton Transjakarta on. Nanti. Bah holan naik perli mana, banai mana? Stasiun naik. Badungi itep di mana hano? Badungi no turun di mana? Ide mana? Mang na tu dia peta ho Transjakarta na perduli mana? Mang tu lubak peta mong dia petang perduli di mana? Na peting asaha tau tuju aku kan itu. Nga puas dari bagasaro hakku. Na maruriaw dang boy sa ngoni. Kita yang memiliki. Kita do namar saur di so. Boha asa denggap parsaurata, boha asa denggap kuriata, boha asa sude di hapor sehalak kita, boha asa lasrohani halak tu kita, boha asa halak narope tu son lasrohana rap barsaur dohot kita. Mari kita yang mendesain supaya dengan parsaurata, dengan pelayanata, dengan ngolu panidangyota, dengan dang akakesaksiata. Unak kolan di duru jagaru, ala di bagasan dam. Saya songon na, berengon suman siya duru, HP di bagasan, keropos sudina. Ala nido, semua pengurus fungsionaris akan dilantik hari ini. Mari dengan pertolongan dari Tuhan, minta pertolongan kekuatan. Asa di leo gugu, di parohai, di parsahalai, di leo todina tu bagasa rohata. Asa bui ulauta, ahada pinangido ni tu hatta. Dang na pinangido ni rohata, na pinangido ni tu hatta. Alana huriat tahun, menungga 70 tahun, sudah gereja yang sangat dewasa. Bagaimana songon opung na bijaksana, na berhikmat, mangaleo na katiruan, keteladanan nauli na dinggan, naktuhalak nasing. Alani dihita dui, diruas na dui, dia kapungsionaris na dui, di pandita na dui, asaboy, tok-tok saur dot tita, laho makubasi, ahama nanaing pasangapon, guar nitu hatta. Amin, martangyang mahita. Mauliati mali Tuhan, di pasarohan nami tuho. Di pakulingi ho kami makiti-hiti hatap. Di paingot to kami. Asa takas huhanguluho kami hatami. Hata nasitongi. Berita na uli na pinasaha mo to kami. Asaw nang marlaok pangatusyon nami. Asaw nang masibuan lomo ni rohanabi kami. Dohot dia kakepintingan nabi. Alay naik marsangap guarmo. Naik tabba bilangan niya kanaporseya. Naik marpanidangyo kami mariting ulo nami. Mariti hata dohot pabayanan nami si ganupari. Alay ni say paso-paso mahatam no kubigi kami. Unang loas marlaok. Unang loas sa lituhan. Gabidak pulin haporseyaw nami. Alay parguguy, parohay mahami marita tondimi. Asabuy hami pay baruhon roha pikiran nami. Pay baruhon ngolo nami. Pay baruho parsauran nami. Dito nga tonga ni Huriam. Naong tinubos mi. Lausongon ni malituhan. Di baga sa tikyon. Dinanaik patupaon nami. Pelantikan niya ka. Fungsionaris. Akaparhubas dito nga tonga ni Huriam. Parhalado para taon, sekretaris huria, bendahara huria, akakitua-ketua dewan, koinonia, marturia, diakonia,
dohot aka seksi-seksi na sida. Songoni penelitian pengembangan dohot tim Renstra. Say homa ali Tuhan na mangula, marhiti tondimi. Parohay, parasahalay, jala urasi hami sa luhut na. Asa talup hami pakeomu, gabi akka ula-ulam. Marhubas dito nga tonga ni Huriamon. Asa hohu patujulo hami, lomo ni roham ulahonon nami. Dada lomo ni rohan nami do selera nami. Alay na yung tondimima. Mangajari roha dohut pikiran nami, paingotok kami. Asa boton nami, mangulahon na ho Bartolomo ni roham. Pake maakama nami na nami. Rap do akadongan nami na posobulong guru si kola minggu. Gabi ula-ulam. Barhubas dito nga tonga ni Huriamon. Parohay jala parsahalay hami sa luhut na. Asa tondimima na gabi manugunugo roha dohot pikiran nami di ulaw ni. Paso-paso sa luhut akaruas di Huriam. Siya na memet saro di na magudang. Lehon akapacarian na tama marhitiak kaulaw nami si Ganupari. Homa na mamaso-maso ganup rumah tangga. Asa jup pangakarumah tangga na burju rumah tangga na dinggan halasan ni roham. Jala homa ali Tuhan na mangalehon sudi akan narikot di ngulu nami si Ganupari. Sa ibolok kon roha hadirioni, roha na buruki, tanggali siya diri nami ganup marsada-sada. Alay pay baru mahami. Marhiti huwaso nito di Purbadia. Asa gabi paso-paso ma ngulu nami ganup marsada-sada. Asi maruham, ampuni hami siya nakadusa nami. Asa talup hami jalok kadinggan di basa. Kadongan namin ang marhubas di periode 2020-2024. Paso-paso manasida. Paso-paso kapagkubasyon na sida. Lehok kahi paso dolas si roha. Jala homa ali Tuhan na pasadahok kami di baga sa kolong. Marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Jalo ma tangyang nami. Amen. Tapuji matuhata, marhiti-hiti deta sa nomor 720, laos tapasaha mapiliat tanah paduahon. Hui
Dihita akamanginang di pelantikan anon asabui rahasia di son holaka ketua-ketua nama maju tujolo ima ketua partaon bendahara sekretaris ketua dewan natulu libang renstra doho aka ketua-ketua seksina lain nai di nganan nabi ma jong jala hupangi dohami ma holadung di jawan do guarnai jong be mahita dengan tabi akada tujulon Roma tujulu ate. So ni masuk mahita tu acara pelantikan marede hita nomor 120 sada ayat sada. Saatnya kita akan membacakan surat keputusan pendeta HKBP tentang pengangkatan Majelis Perbendaharaan, Bendahara Jemaat, Sekretaris Jemaat, pemberhentian dan pengangkatan seksi-seksi pada Dewan Koinonia, Dewan Maturia, Dewan Diakonia periode 2024-2026, pengangkatan tim rumah tangga Huria, surat penugasan tim Renstra, pengangkatan tim penelitian dan pengembangan Litbang. Surat keputusan pendeta HKBP Resort Kebayoran yang berkedudukan di Jalan Hang Lekiu 3 nomor 18 Kebayoran Baru. Menimbang bahwa periode kepengurusan dewan-dewan, majelis perbendaharaan, dan bendahara jemaat pada periode 2020 sampai dengan 2024 serta seksi-seksi, tim rumah tangga, tim Renstra, tim penelitian pengembangan, serta Badan Audit Huria telah berakhir pada tanggal 31 Maret 2024. Memperhatikan hasil rapat pelayanan tahbisan tanggal 14 Maret 2024. Mengingat aturan dan peraturan HKBP 2020-2002 setelah amandemen keempat dan seterusnya, memutuskan dan menetapkan pengangkatan pengurus majelis dan seterusnya. Yang kedua, melaksanakan tugas dan tanggung jawab masing-masing sesuai ketentuan yang tercantum dalam pasal AP HKBP 2002 setelah amandemen keempat. Yang ketiga dan seterusnya. Yang keempat, jemaat dan paraldo mengucapkan terima kasih kepada Majelis Perbendaharaan, Bendahara Jemaat, Sekretaris Jemaat, pengurus Dewan Koinonia, Dewan Maturia, Dewan Diakonia, serta seksi-seksi di dalamnya periode kepengurusan 2020-2024 atas segala tugas dan pelayanannya. Firman Tuhan. Karena itu, saudara-saudaraku yang terkasih, berdirilah teguh, jangan goyah, dan giatlah selalu dalam pekerjaan Tuhan. Sebab kamu tahu bahwa dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payahmu tidak sia-sia. Petikan surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan untuk diketahui dan dilaksanakan. Salinan surat keputusan ini disampaikan kepada pertama, Preses HKBP Distrik 8 DKI Jakarta sebagai laporan, Majelis Resort HKBP Resort Kebayoran,
Pelayanan Tahbisan HKBP Kebayoran Baru dan ASRID. Ditetapkan di Jakarta pada tanggal 7 April 2022-2024, Pendeta Resort HKBP Resort Kebayoran, Pendeta Liston Butar-Butar STHMH, dicap dan ditandatangani. Berikut nama-nama kepengurusan periode 2024. Susunan nama-nama Majelis Perbendaharaan Ketua Sintua Binsar Situmorang, silakan maju ke depan. Anggota Sintua Johnson Sianipar dan Sintua Firman untuk berdiri di tempat. Sintua John Christian P. Tambunan, Bendahara, silakan maju ke depan. Sintua Mombang Site, Sekretaris Huria. Dewan Koinonia. Sintua Dr. Andes Darwin TH Simorangkir MM sebagai Ketua. Anggota Sintua Nyonya Sophia Hutagalung Boru Raja Guguk SEMA, berdiri di tempat. Nyonya Frilma R. Lumban Tobing Boru Sitohang SEMSN sebagai anggota. Nyonya Silvana Elizabeth Tamba Boru Situmorang SE sebagai anggota. Parlin Sirait SE sebagai anggota. Dewan Marturia. Sintua Beri Tamba sebagai ketua. Sintua Bonasitorus sebagai anggota. Sintua Turman Simanjuntak sebagai anggota. Sintua Sabtono Sihombing sebagai anggota. Nyonya Devina Dameria Tampu Bolon Boru Sagala sebagai anggota. Dewan Diakonia. Sintua Martogi P. Lumban Tobing sebagai ketua. Sintua Nyonya Oni Reina Panggabean Boru Pangaribuan sebagai anggota. Daniel Ihutan Sitompul sebagai anggota. Nyonya Desi Meliala Boru Sibarani sebagai anggota. Nyonya Risma Simorangkir Boru Siahaan sebagai anggota. Tim perencanaan strategis diwakili oleh Sintua Mangara Pelubis dengan anggota tim Sintua Jamper Silitonga, Sintua Parpunguan Pakpahan, Sintua Hotma Tiopan Silitonga, dan Sintua Elkan W. Lumban Tobing. Tim Penelitian dan Pengembangan atau Litbang periode 2024-2026 sebagai Ketua Sintua Partogi Samosir, anggota Sintua Boman Batubara. Lampiran surat keputusan seksi-seksi Dewan Koinonia periode 2024-2026, pengurus seksi sekolah minggu, Ketua Jaya Erik Christian Panjaitan, silakan maju ke depan atau yang mewakili. Sekretaris Nyonya Natasha Sianturi Boru Sibarani. Sekretaris 2 Nyonya Imelda VN Siombing Boru Huta Barat. Bendahara Yosua Tampu Bolon. Koordinator acara Nyonya Astrid Pasaribu Boru Lumban Toruan. Koordinator GSM Beatrice Tambunan. Wakil Koordinator GSM Yohana Butar-Butar. Untuk sekretariat, anggota tim rumah tangga HKBP Kebayoran Baru, koordinator Nyonya Mimi Tobing Boru Simanjuntak, berdiri di tempat. Dilanjutkan guru sekolah minggu. Guru sekolah minggu periode 2024-2026, Beatrice Emanuela Boru Tambunan, koordinator, Mercia Arta
A. Boru Hutagalung, Nyonya Nita Novita Sitorus Boru Siahaan, Stefani Arentika Boru Panjaitan, Doroti Kristi Lois Boru Tinambunan, Nyasa Nadira Natania Boru Silalahi, Yohana Mekar Boru Butar-Butar, Restuti Anggreni Boru Rumah Horbo, Anna Febiola Betania Boru Hutapea, Nyonya Helen Mauli Mayanti Marbun Boru Simorangkir, Nyonya Anita Febrianti Hutapia Boru Sibarani, Hiraldo Cliton Joshua Maranata Sitorus, Marlina Apriani Boru Sinurat, Aldrin Josephan Parsauran Marbun, Amelia Citra Regina Sari Boru Hutapea, Bintang Tander Lumban Gaul, Nyonya Juliana Monika Putri Simanjuntak Boru Situmorang, Nyonya Ulanika Doya Lubis Boru Sianturi, Devi Anggreni Boru Batubara, Edo Samuel Tinambunan. Pengurus Seksi Remaja, Ketua Davina Raja Guguk, silakan maju ke depan atau yang mewakili. Sekretaris 1 Aurelio Sirait, Sekretaris 2 Gilbert Sitomorang, Bendahara Minerva Nainggolan, Koordinator Kerohanian Bernadetta Sihotang, Anggota Nathan Sihite Axel Nababan, Koordinator Musik Jasmine Sirait, Anggota Kristiano Simanjuntak Jessica Pakpahan, Koordinator Sosial Boni Sitorus, Anggota Hiskia Limbong Joshua Sihombing, Koordinator Humas Esterli Sitompul, Anggota Amanda Nainggolan Jovanka Butar-Butar Kesia Nainggolan. Pendamping remaja periode 2024-2026, Nyonya Hertina Rusma A. Purba Boru Sinaga sebagai koordinator, Dekrita M.R. Tobing, Calvin Joshua Simorangkir, Ishak B. Irwan P. Lumban Tobing, Nyonya Rose Intan Sitorus Boru Tampu Bolon. Seksi Naposo Bulung, periode 2022-2024, Ketua Alexandra Boru Tamba. Sekretaris 1 Joshua Tobing, Sekretaris 2 Melisa Boru Tambunan, Bendahara Kaleb Rambe, Koordinator Humas Albert Tambunan, Anggota Salomo Lumban Toruan, Koordinator Paduan Suara Elma Boru Tobing, Koordinator Musik Shalom Sihombing, Koordinator Desain, Dokumentasi, dan Publikasi Kesita Panjaitan dan Aldrik Tobing, Koordinator Logistik Stewart Silitonga. Seksi Perempuan periode 2024-2026. Ketua Nyonya Leli Manurung Boru Sitanggang, silakan ke depan atau yang mewakili. Sekretaris Nyonya Henita Hutagalung Boru Simorangkir, Nyonya Mona Raja Guguk Boru Siregar. Bendahara Nyonya Evelyn Nababan Boru Hutapea, Nyonya Linda Siagian Boru Raja Guguk. Bidang Kerohanian, Koordinator Nyonya Caroline Siahaan Boru Hutapea. Anggota Nyonya Purnama Marbun Boru Silalahi, Nyonya Armina Sirait Boru Sitorus, Nyonya Elizabeth Donawati Sihombing Boru Simatupang. Bidang Sosial, Koordinator Nyonya Diarti Pakpahan Boru Gultom, Anggota Nyonya Ida Lubis Boru Pangaribuan, Nyonya Anita Sitomorang Boru Sihite. Bidang Musik dan Paduan Suara, Koordinator Nyonya Susi Tobing Boru Bako, Anggota Nyonya Ledi Tambunan Boru Nainggolan, Nyonya Debi Tambunan Boru Siregar, Debi Tambunan Boru Siregar, Junita Boru Siregar. Koordinator Inahana Nyonya Neti Pardede Boru Naiborhu, Sekretaris Nyonya Mindo Rumah Horbo Boru Situmorang.
Koordinator Ina Serafim, Nyonya Vera Silaban Boru Siregar. Koordinator Ina Kesia, Nyonya Cahaya Simanjuntak Boru Tobing. Utusan PGI, Nyonya Lasma Siregar Boru Tajulu, Nyonya Ane Silaban Boru Gultom, Nyonya Adriana Siringo-Ringo Boru Barat. Utusan BKS, Nyonya Eli Sinaga Boru Situmorang, Nyonya Uta Sibarani Boru Sihombing, Nyonya Diana Silitonga Boru Hutapea. Utusan Distrik Badan Pengurus Harian. Pengurus Punguan Keluarga Muda periode 2024-2026. Ketua Mario J. Simorangkir. Sekretaris Nyonya Helena Siagian Boru Sitorus. Bendahara Nyonya Gebi Gultom Boru Raja Guguk. Seksi Sosial Nyonya Inawati Gajah Boru Surbakti Alain Sihombing. Si Persekutuan Nyonya Glenda Sitorus Boru Napitupulu. Nyonya Angel Panjaitan Boru Sinaga. Pengurus Seksi Bapak periode 2024-2026. Ketua Nixon Sitorus. Sekretaris 1 Yasarto Gajah, Sekretaris 2 Antoni S. Sitorus, Bendahara Patar Sitorus, Koordinator Bidang 1 Sintua Parluhutan Hutapea, Koordinator Bidang 2 Manampin Siregar, Bidang Kerohanian Luhut Sagala Charles Marpaung, Bidang Budaya Hutahayat doa. Parluhutan Hutahayat doa. Sintua Parluhutan Hutahayat. Koordinator Bidang 1 Sintua Parluhutan Hutahayan. Bidang Kerohanian Luhut Sagala Charles Marpaung. Bidang Budaya WMP Simanjuntak Sintua Bomen Lumban Raja Hariara Panjaitan. Bidang Kesenian Leonard Nainggolan Posma Sirait Ryan Butar-Butar. Bidang Sosial Budi Manurung, Arnold Siagian, Hotma Lumban Toruan. Bidang Kesehatan Dr. M. Simarmata, Ridwan Sirait, Perlindungan Sitompul. Bidang Olahraga Rusdin Tambunan, Estra Simanjuntak. Bidang Multimedia dan Dokumentasi Richard Alberto Tobing. Pengurus Seksi Lansia periode 2024-2026. Ketua Simon Halomoan Hutagalung. Sekretaris Situa Togu Hutagalung. Bendahara Nyonya Onike Marpaung Boru Sitorus. Seksi Kerohanian Koordinator Sintua Donar Sitohang. Seksi Kur Musik Nyonya Pesta Pandiangan Boru Sipahutar. Seksi Sosial Koordinator Riado Simanjuntak. Lampiran Surat Keputusan Seksi-Seksi Dewan Maturia periode 2024-2026. Seksi Pekabaran Injil, Koordinator Ivan Roy Nainggolan. Anggota Profesor Situa Payaman Simanjuntak, John Hot Simatupang, Nyonya Hertina Panggabean Boru Silaban, Nyonya Pesta Evaria Hutajulu Boru Simbolon, Helena Rosita Simangunsong. Pengurus Seksi Musik periode 2024-2026. Koordinator Nyonya Indri Napitupulu Kumala Boru Sibarani. Anggota David Sitorus, Nyonya Ruth Ami Panjaitan Boru Simanjuntak, Galatia Siahaan Gustaf Tobing. Seksi Multimedia dan Live Streaming
periode 2024-2026. Koordinator Marco Sianturi. Anggota Gladio Tobing, Andreas Panggabean, George Sianturi, Calvin Simorangkir, Robertus Silitonga, Vinka Sirait. Lampiran surat keputusan seksi-seksi Dewan Diakonia, Seksi Diakonia Sosial, Ketua Nyonya Diana Marpaung Borusi Tompul, Anggota Nyonya Mince Lumbantoruan Borusi Tompul, Situa Brigida Boru Tobing, Nyonya Agustina Simorangkir Boru Huta Barat. Seksi Pendidikan periode 2024-2026, Ketua Nyonya Alis Elvila Tobing Boru Aritonang, atau yang mewakili. Nyonya Renova MM Lumbantoruan Boru Tambunan, Nyonya Juni Mardalena Samosir Boru Panggabean, Nyonya Tiur Simatupang Boru Sihite. Pengurus Seksi Kesehatan periode 2024-2026, Ketua Dr. Evelyn Nainggolan Boru Panjaitan, silakan ke depan atau yang mewakili. Sekretaris Selin Boru Tagalung, Anggota Suster Berta Manurung Boru Situmorang, Suster Riana Tambunan, Suster Resni Tampubolon Boru Turnip, dan tim Dokter HKBP Kebayoran Baru. Pengurus Seksi Kemasyarakatan periode 2024-2026. Ketua Nyonya Roder Dahlia Rosalina Sihite Boru Limbong, Nyonya Patricia Hana Kartinia Tobing Boru Tapea, Nyonya Maria Kristiani Siagian Boru Sianipar, Nyonya Gebi Sitorus Boru Sihotang. Akan dibacakan kembali anggota tim rumah tangga, Nyonya Mimi Tobing Boru Simanjuntak, anggota Nyonya Ida Tobing Boru Simbolon, Nyonya Duma Tambunan Boru Siagian, Nyonya Evi Sutorus Boru Simbolon. Demikianlah nama-nama kepengurusan periode 2024-2028 untuk dewan-dewan dan periode 2024-2026 untuk seksi-seksi. Demikian, Amang. Poliate ba, Sekretaris, iya, nuaing, nunga, diboto jalan dibigi hamung, aka ulau muna, sangat para tahun, Sekretaris Huria, Bendahara Huria, Dewan-Dewan, Seksi-Seksi, Tim Renstra, Litbang. Sudi kita nuaing da jong-jong di son, namanukun mau tu hamuna. Nawolo do hamu mangula-ulaon, di bagasan panguluyo do tanggung jawab tu debata Jesus Kristus na punahuriai do ton di perbadia na mga lehugogo tu hamu mangula ulaw ni alus na naulo duaw say di paggugoy Tuhan debata Jesus Kristus do ton di perbadia mahami mangulahon sa luhud nai asa marsangap debata di tonga-tonga ni Uriana alani di hamok kamangkay nang marhite-hite guar ni debata ama anak doton di perbadia upabakit mahamuna tuaka ulaon naong di pajojo nakin tuhat tama na madongani do magugo kamuna utima nuaing menghadap mahamu turuas asa itadaka amat tadu inata wasok kamu
Ya. BH. Jadi dihamok kamang kainang eskanon nunga dison kupikir tu sahalak mau pasahat anom ma hamuna pasahat untuk kadong amote leo ma tu gitu apa tahu oh sma siapa mau jalan kamu sudi selamat mak ate selamat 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 oh marbalik mau sih selamat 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 ya selamat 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 beliau selamat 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 selamat. Jadi menutup pe pola nak kade jolok ku jalang suatu pola soon nadia rohamate alanya kapartikian jadi mau lihat ma upasahat kami tu hamuna hudul mahamuna jalan mulak mahamuting alam mudabi. Tapau Juma Parmingota Marende Mahita Sion nomor 650 sada Laos Jongjong Mahita Saluna. Tatangyak koma piliata. Ali di batama namin na di banua gijang, hodo haruan ni saluhut silehon-lehon na dinggan, do nasaw di basa na maudiutus. Upasahat kami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di julub. Pasu-pasu may jalara mo tiyaso para siya kami pilihanon. Patimbulhok karajaw mo dito nga ni huriam doho di pertibion. Buhay marohan nami marhite-hite tondin. Asalam utandahami godang ni silehon-lehon mi itu hami. Asalam girgir hami mandok mau lihat itu ho. Mari hite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamin na di badua gijang, sa ipinurbadia maguwarmo, sa iro maharazonmo,
Sa isaud malomani roham di bonotong osongon na di banwa gijang. Leon na tuhami sa daron hanguluan siya pari. Si sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugiyo tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay ho dona muna arajao dohot agugon roni asangabon saleleng lelengan bulak mahamo di bakasan dame jalo hamo mapaso-paso siya tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana marni daho. Sai di pakot Tuhan de batama todina tuho. Jala di pasahon madamena tu todim. Amen. Amen. Shalom. Shalom. Yuk, yuk. Foto dulu ya. Cepet, cepet. Udah nggak, Dik? Yuk, yuk, sis. Ayo di situ. Sini aja. Anen.